Шупашкарта ҫӗртмен улттӑмӗшӗпе ҫиччӗмӗшӗсенче хӑвӑрт утассипе Раҫҫей чемпионачӗ тата ҫӗршывра мала тухассишӗн ӑмӑртусем иртрӗҫ. Унта 14 регионтан килнӗ чи вӑйлӑ 154 спортсмен хутшӑнчӗ. Пирӗн ҫӗршыв атлечӗсемшӗн конкурент пулса ютран килнисем те тупӑшӑва тухрӗҫ. Мексикӑран, Бразилирен, Казахстанран тата Араб Эмирачӗсенчен. Вӗсем Пекинра 2015 ҫулта иртекен тӗнче чемпионачӗ умӗнхи хӑйсен тӗллевӗсене, нормативсене пурнӑҫлама килнӗ. Раҫҫей спортсменӗсемшӗн Шупашкарти чемпионат кӑҫалхи сезонти тӗнче шайӗнчи стартсене суйланмалли тапхӑр пулса тӑчӗ. Утӑ уйӑхӗнче Америкӑра юниорсен ӑмӑртӑвӗсем, ҫурлара Швейцарире ҫӑмӑл атлетсен Европа чемпионачӗ пулать. Шупашкарти ӑмӑртусем пирӗн спортсменсемшӗн чи ӑнӑҫлисем. Чӑваш Енӗн пӗрлештернӗ командин пухмачӗнче тӑхӑр медаль, виҫӗ ылтӑн, тӑватӑ кӗмӗл тата икӗ бронза. Медальсене питӗ лайӑх кӑтартусемпе ҫӗнсе илнӗ тата унсӑр пуҫне хӑвӑрт утакансен хушшинче ҫӗнӗ ятсем те тупӑнчӗҫ. Шупашкар трасси ҫинче ҫӗршывӑн пӗрлештернӗ командине кӗме тивӗҫлӗ атлетсене те суйларӗҫ. Чемпионат пӗтӗмлетӗвӗсем тӑрӑх 20 ҫухрӑмлӑ дистанцире ҫӗнтернӗ чӑваш хӗрӗ Вера Соколова ҫав йыша кӗчӗ. Арҫынсенчен ҫак чыса Денис Стрелков, Андрей Рузавин тивӗҫнӗ. Алӑ ҫухрӑмлӑ марафона хӑвӑрт утса Иван Носковпа Михаил Рыжов Раҫҫей командине кӗнӗ.